það er ótrúlega gaman fyrir myndtökara að fá að komast að sýna hjá Ásmundi því hann náttúrulega hann okkar mentor og þetta hérna að fá að setja verk niður í garðinn hans var svolítið skemmtilegt sko þetta er eitt af átta fjöllum og þetta sem fimmta fjallið sem ég kem upp á þessum átta sem ég á sko hérna útgangspunkturinn hjá mér yfirleitt í verkunum eða alltaf í verkunum mínum gleri. Það var annars vegar þetta sandstilta eins og þeir í þessu hérna og líka í öðrum verkefninu svo þessi blásnu glæru tæru form og þegar ég var að vinna með þessi blásnu form þá sem þá kemur einhver allt annar karakter inn í verkin og þá allt einu fer ég út úr þessu jarðfasta steinefna pælingum yfir í bara plöntumyndunum. Fæ ég þessi glerverk heim í vinnustofu og þá byrja prósessin í að hvað kalla þau að þá ég með einhver efni í höndunum, einhvers konar persónuleika, ég líti á þessum persónuleika og út frá þeim spinnst skúlturinn. Þannig að það í rauninni, þannig sem ég læti þetta vinna sko. Ég reyni að missa stjórn og láta ekki fara sjálf ekki í stjórnunarstöðuna og skiljið hvað ég meina.